Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Şöyle söyleyeyim, bütün videolarım öyle yarım yarım ki ve ortadan pat pat başlıyor ki o nedenle bu videoyu çekip şey yapmak istedim. İşte şimdi şeye gidiyoruz mesela. Şu an şimdi izleyeceğiniz video Sami'nin bana, Sami'nin, Serkan'ın ve Melda'nın bana yaptığı bebek partisinin, sürpriz bebek partisinin videosu. Hakikaten hiç haberim yok. Elimde kamera, içeri giriyorum ama arkada bebek kıyafetleri asmışlar. Hiç görmüyorum zaten onları. Ben hatta Sami'ye telefonla konuşuyor zannediyorum. Görüntülü ablasıyla falan görüşüyor zannediyorum. Böyle onun yanına falan gitmiyorum. Melda'yı öpüyorum. Bebek partisinin olduğu enteresan sürpriz bir video oldu. Hemen geçiyorum videoya. Bir saate yetiştirebilirsem video çekecektim buraya. Tabii ki yetiştiremedim çünkü hem hamileliğin verdiği bir yavaşlık var üzerimde. Hem tabii onun verdiği zorluklar var. O nedenle olmadı. Şimdi yemek yemeye geldik. Hibachi'ye. Gidelim yemek yiyelim bari. Videoyu da çekemedik. Biraz moralim de bozuk. Yemek yiyelim. Aşkım. Şunu şuraya koyayım. Elini çek orada. Hadi. Nasıl yani? Aslında buraya geldik. Bu ne? Bu ne? İrem, gelir misin? Hangisini aldığını gösterebilir misin? Evet. Ay deli misiniz siz ya? İnanmıyorum size. O da Meldoş'tan. Çok güzel değil mi? Göster kameraya da. Hey, watch out. Well, it's dangerous now. Oh yeah, come on. Thank you, no mistake, thank you. Alright, grab your hands. Alright, comes my fire. Fire comes. Are you ready? Fire. Fire. Biz bir saatte geliriz. Gelmiyorlar. Şimdi izleyeceğiniz videoysa geçenlerde yine çektiğim modumun inanılmaz düşük olduğu, biraz toparlanmak için böyle dışarı çıkıp işte kahvemi alayım bari, biraz oturayım çalışayım dediğim bir videoydu. Yakında da Macys'in içinde Starbucks var. Oraya gitmeye çalışıyorum bu videoda ama en son polisle denk gelince elimdeki kamerayı fırlattığım ve yine videonun kesik kaldığı bir gündü. Kahve de içemedim. Videoya da o yüzden devam edemedim. Çünkü o gün Starbucks kapalıydı. Böyle kötü bir gündü zaten. Kötü bir şekilde de devam ettim. Hemen oraya geçiyorum. Hava çok kötü birincisi. İkincisi artık tabii hormonların verdiği bir sıkıntı var. Çünkü malum hamilelik. Çok aslında dua etmiştim. Yani hormonal bir sıkıntı yaşamayacağım. Bu tamamen insanın kendi elinde, psikolojik yapıyor. İşte böyle enteresan kaprislere girmeyeceğim. Ağlamayacağım falan. Ama bazı şeyler gerçekten elinizde olmadan oluyor. Gidiyor yani, durup dururken ağlıyorum. Hiçbir sebep yok. Bazen sebep oluyor ağlıyorum. Bazen sebep olmadan ağlıyorum. Sebep oluyor dediğimde sebep değil yani aslında. Kendim sebep yaratıyorum ve ağlıyorum. Ama herhalde hamileliğim boyunca en çok ağladığım şey hayvanlar oldu. Eğer böyle acı çeken, kötü, yaralanmış bir hayvan, sokağa atılmış bir hayvan gördüysem çok fazla ağladım. Derken isteseniz de istemeseniz de ağlıyorsunuz. O kamera orada duracak mı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Eğer düşerse de çizilir, çok kötü olur. Daha yeni çünkü bu kamera. Yavaş gidelim. Şöyle yapacağım. Buradan çıkana kadar kullanıyorum. Sonra kamerayı kapatmam gerekecek.
Yavaş gideyim, anlatayım ben de bu arada olanları. Sesim geliyor mu onu bile bilmiyorum. O kadar kısık sesle konuşuyorum ki. O kadar çünkü şeyim ki. Evet, gitti. Bir kere bir düştü. Tamam. Bir dahaki kasete kadar sorun yok. Neyse işte bu tabii hamileliğin verdiği bir sıkıntıyla bu keyifsizlik devam ediyor hayatımda. Dedim dışarı çıkayım. Saat 3.30, telefon çalıyor. Saat 3.30. Gideyim biraz Starbucks'ta çalışayım. En azından kasesini bir bana da değişiklik olmuş olsun. Bu gözlük sürekli düşüyor gözümden ya. Olmayacak, çok fazla kases var. Okey. Şöyle yapacağım. Polis geliyor ya da. Çok kötü oldu. Şurada 2 dakika duracağım. Okey, arabayı şuraya 2 dakika çektim. Az önce bu kadar mı şans olur ya? Şu an korkuyorum bir yandan da. Burada telefonu, kamerayı, herhangi bir şey elinizde gördüğü an cezayı çok fena kilitliyor. Yani çok fena. Ve siteden çıkıyorum yani. Siteden çıkıyorum. Burada polisler var ki siteden çıkana kadar kameraya geçeyim, şöyle karşıma koyayım falan filan dedim. Senin çıkışına yaklaştım ve karşıdan polis arabası geliyordu. Kamerayı nasıl attığımı hatırlamıyorum. Yani kasislerden yavaş geçeyim, kameraya bir şey olmasın derken şöyle tutup bir attım kamerayı. Allah'tan bir şey demedi. Site içinde olduğum için bir şey demedi zannedersem. Ya da görmemezlikten geldi ya da görmedi. Artık hangisi bilmiyorum ama bir şey olmamış olmasından dolayı çok mutluyum. Ucuz atlattık. Şu an harbi bir tırstım. Tamam, şimdi kapatıyorum. Daha fazla korkutmuyorum kendimi de, Mile'yi de ve Starbucks'ta görüşürüz diyorum. Ve bu 2 kesik videoyu da açıkladıktan sonra bugün ne yaptım? Bugün çantamda ne var videosunu çektim. Daha sonra Meat Farm'a gittik. Bir şeyler aldık. Çünkü saat gece 1'de yola çıkacağız. Saat şu an 6.30. Gece 1'de yola çıkacağız. Niagara şelalelerine gezmeye gideceğiz. O nedenle bugün yine böyle dışarıda geçen bir gün. Sabah ev toparla plandı derken sonra gittim, videoyu çektim. Şimdi eve gidip biraz dinlenmem gerekecek. Çünkü arkada sular devrildi. Hamile bir insana göre gerçekten çok çok hareketliyim. Yollarda zaten bu gidişle doğum yapacağım gibi de gözüküyor. Allah korusun, umarım öyle bir şey olmaz. Ve her videoda artık kilo aldığım için gıdım çıkıyor. Yani artık yapacak hiçbir şey yok. Çok üzücü bir durum ama hiç yoktu böyle bir şey. Gerçi 20 kilo alınca ister istemez oluyor. Evin oraya geldik. Daha orada poşetler duruyor. Dedim ki madem Niagara'yı vlogluyorum, yola çıkana kadar onu vloglayayım bari. Şu an marketten geldik. Hem de marketten ne almışım onları da göstereyim. Tam sen gidebilirsin içeri. Bay bay. Hatta gittiğinden çünkü araba kullanacaksın sabaha kadar. Şimdi ne yapacağım? Bir de yemek ısıtmam lazım. Neler almışız? Sirke. Bu evde hamile kaldığım günden beri olmazsa olmaz. En çok giden şeylerden biri. 2 tane Fransız yoğurdu almışız. Biri strawberry'li, biri black cherry'li. Cam bunlar. Amerika'da cam bir şey bulmak çok zor. Bunlara cam görünce bayağı bir şaşırdım cidden. Çünkü her şey plastikti. 2 tane çikolata. Bu benimki dark chocolate. Bu Sinan'ınki milk chocolate. Tabii bunların hepsi bir anda yenmeyecek. Poşeti şuraya koyuyorum. Şunu alıyorum. Burada kuş yemi. Kuşları beslemek için. Bunu yarın evde olmayacağımız için balkona atacağız. Ve kuşlar oradan yiyecek. Mandalina. Bu da yolda yemek için. Bir tane merak ettiğim için Home Style Blue Cheese. Bunda salatalara. Bunlar çok güzel. Son dönemlerde yine bunlara taktım. Bu da pirinç patlakları. Biri çikolatalı, biri de white cheddarlı. White cheddarlı çok seviyorum. Çok güzel oluyor bu ikisi de.
Çok güzel. Bunlar da yola şuraya koyayım. Sonra 2 tane grissini, bir tanesi traditionalmış, bir tanesi de zeytinyağlıydı. Bunlar da yola. Onun dışında Samiyelerle gidiyoruz. Onlar da şeyler aldı. O yüzden yola çok fazla bir şey yapmayacağız. Hatta zor olan kısmını o üstlendi. Ve bir tane el havlusu. Onda da bitmişti. Bir tanesini çıkartalım. Sağ olsun zor olanları o yüzden. Sen hiçbir şey yapma dedi. Biz de gittik, sadece birkaç parça bir şeyler aldık. İçecekler arabada ve şimdi yemek yiyip bir an önce dinlenmem gerekiyor. Ayaklarımı uzatmam gerekiyor çünkü yaklaşık bir gün boyunca yolda olacağız. Ve benim o yüzden dinlenmem gerekecek. Şu anda Niagara şelalelerinin oradayız. Dünyadaki enerjisi en yüksek maddelerden biri su. Ve burada güldür güldür akan bir su var. Bunun enerjisini düşünemiyorum. Gerçekten mükemmel. Çok güzel. Su zaten çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Çok severim. O yüzden şu an çok güzel hissettiriyor. En son şelaleleri gezdik. Burada teknelerin... Ne vardı bir tane orada? Evet, müzik vardı. Çıkıyor musun ben daha bilmiyorum ama umarım güneşte çıkıyorsundur. Oradaki teknelere biniyorsunuz ve yetişkin $20, çocuk ne kadar hatırlamıyorum. O şekilde gezi yapıyorsunuz şelalenin orada. Daha sonra şelalelerin bayağı yakınına doğru ilerledik. Çok hakikaten keyifliydi. Buraya gelirseniz tavsiye ederim. Niagara fena değildi. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Ve ondan sonra dondurma yiyeceğiz. Sonra kahve içeceğiz. Ve çekemedik. Ya. Gelseydin 3-5 bir şey çekerdik. Şunu biliyor musun? Dudağım inanılmaz yara oldu. Şu altta af çıktı, üstte uçuk çıktı. Derken ben hala yollardayım. Bütün hamileliğim gezerek ve dolaşarak geçti. Büyük ihtimalle yollarda doğum yapacağım gibi gözüküyor şu anda. Saniyede 285 ton su akıyormuş Niagara şelalelerinden. Korkunç bir rakam gerçekten. Zaten su yani. Şimdi artık videoyu kapatalım mı? Bay bay demek ister misin? biz sizi arabada görürüz. Meyvelerimizi yerken açarız. Hadi bay bay.